kapisanan po ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras, mga tugang, alas 7:36 na. Ang oras na yan, hatod po sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Sering man hatod sa Indokan Clinic ni Dr. Rodi Ante. Piparan po sa Nogabosan sa iyang klinik bukas. Asin mga tugang yaon siya, oro aldaw. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, ngunyan pong aldaw na Biyernes Santo, mga special na programa po ang sa indong madadangog, di po sa DCGB, dyan pong alas 9, sa indong madadangog, mga tugang, ang mga drama na pangmahal na aldaw. No? Hanggang pong alas 12, ang titulo kan dramang yan, na suanoy po, na pinagproducer kan PBN DCGB, mga tugang para po sa Passion, Death, and Resurrection of our Lord Jesus Christ. Sa panahon niya nara Boss Art Osilla, buda nara Tita Luli Año Nuevo, itong Ampe Bergado, Ben Barameda, Choidoy Belches, buda iba pa, mga sa technical, si Manny Manlangit, Saramani Tutanyes, mga tugang kan mga panahon. Sina nagproducer, mga tugang kan sinabi na programa. Pag alas 12, ang 7 last words, mga tugang, maladangog po rin digdi sa DCGB. Live, hali po dyan sa Albay Cathedral. And iyan po na 7 last words na yan, o 7 palabras. Live manindo mga tugang na mahiling sa Facebook kan DCGB. Okay? Sisay po ang mga mapartisipar, mga tugang na mga resource person. Direk, pasunod ito tabi gari kasi sutin ako sa ibang papel. Direk Edwin, yan pala sa imo so i-announce ko niya na aga. Ngunyan tabing, iyan po mga tugang na 7 last words, iyan na 7 palabras, saro lang iyan nagigibuhon, digdi po mga tugang sa Albay Cathedral sa bilog na diocese. Kaya, pareho po nindong madadangog yan, sabay-sabay nindong madadangog yan, digdi po sa DCGB. Pwede ka po mag-tune in, dyan alas 3, mga tugang, taday man po iyan mangyayari, sa ibang mga simbahan po sa Satoyang. Salamat tabi, Mons. Mons. Ano sabi ni Rona? Ano da? Ano? Unessential? Ano? Not essential? Direk, Edwin Biyernes Santo niyan, Direk. Baka rapason ta kainin kupon man. Sarap ba yun ini? Sarap ba yun na Direk Edwin? Pag-una ko. Direk Edwin, kung kaya si pang-laking ini. Okay. Mga tugang sa 7 palabras po taod-taod, ang sa tabing madadangog, mga tugang inin mga minasunod. Ang introduction tabi, si Father Francis Benaya. Live iyan sa Albay Cathedral, ngunyang pong aldaw, 12 o'clock hanggang alas 3. Hanggang matapos, Ang 7 palabras po sa primerong tataramon na Ama, patawada sinda, taday ninda aram an sa indang ginigibo. Ang ma-explicar po asin magninilay-nilay kaiyan, iyo po mga tugang si Father Wilson Beho. Father Wilson Beho, iyo po ang magninilay-nilay mga tugang asin maghuhurup-hurup mataunin humiliya. Ay di ko aram kung ano ang term. Mataunin paghiras. Kansaya tabi mga tugang na paghurup-hurup sa primerong tataramon kan sa tuyang kagurangnan habang po iyaon dyan sa krus. Ikaduwang tataramon po iyo si Reverendo Noel Bobiles. Kuan ini mga diakono ini. Kundi ako nasasala. Reverend Noel Bobiles. Ngunyan pa sana, ngunyan man sana, maibako kamo sa paraiso. Iyan baga simbag mga tugang kan sa tuyang kagurangnan, duman mga tugang sa
kay ano yan, singa ni saro kay so saro ano nga sungaran ka itong duwa na nasa wala tuo niya? Si Dimas asin si Hestas. Yan, Hestas. Sabi baga ni Dimas, ngaya kagurang nan, ramdumaman ako kunya ang ka sa paraiso. O ni man na Hestas na din, medyo man, iba man talagang pagkatawo niya, tuminarampasan na. Kung talaga ngayang totoo ka ngayang Diyos, di, bumaba ka nga dyan nga sa krus, iligtas mo yan sa diri mo, buda isligtas mo man kami. Yan. Ang sabi ni kan kagurang nan kay Dimas, ngunyan man sana, magkakaiba ko ika sa paraiso. Okay? Yan. Second words, tabi. Si Reverendo Noel Bubiles, mga kunini, mga diakono ini. Ikatulong tataramon tabi, babae, uyan sa imong aki, uyan sa imong ina. Si Reverend Freddy Bilano, ang mataram ka yan, okay? Ang mapaliwanag. Ano ikapat na tataramon, mga tugang iyo poan, Diyos ko, taano ta pinabayaan mo ako. Ang mataupo nin paghurup-hurup kayan iyo si Reverend James Seed. Reverendo James Seed, mga tugang, siya po ang matao kayan. Okay? Anika, limang tataramon, sandali lang ata na. Anika limang tataram, sandali lang. May text si Ate Angel, Balino. Balino, sandali lang Freddy Balino, double check ko so tinik sa kuya ni Monsignor Chris, baka mananggad sala. So, pagkakuan ko mananggad. Balino pala na pilyedo kay ni, sorry tabi, Reverendo Mons Chris, baka salam pakasurat ko sa papel. Balino man pangyari sa maabaka. Balino mananggad. Salamat tabi Ate Angela. Freddy Balino. Nataan nakatinik sa ko ni Monsignor Chris. Freddy Balino. Ang sinurat ko, Freddy Bilano. Pangyari. Freddy Balino. Thank you tabi Ate Angel. Okay, now. Ang sunod, mga tugang sa ikalimang tataramon, napapaha ako. Reverendo Aaron Liasos. Yan. Reverendo Aaron Liasos. Yan po yan. Okay? Anikaanom tabi na tataramon, iyo po mga tugang ang tapos na. Si Reverendo Edsel Lucila. Kung di ako nasasala, ini po si Edsel na Lucila, si Rev Lucila, iyo subisita dumikan Sabado, duman sa Pentecost program, mga tugang na Lakaw, Padagos ang misyon. Reverend Edsel Lucila. Iyo po. Tapos, ang ikapito na tataramon, ama, sa endong kamot, itinataas ko sa kuyang espiritu, iyo po si Reverend Father Jeronimo Sevilla. Yan. Gari puro pa ini mga aki-aki kundi ako nasasala Dua ang padi na digdi, si Father Wilson Bejo, and si, atulo pala, sa introduction, si Father Francis Benaya, and so number 7 na tataramon, iyo po si Reverend Father Jeronimo Sevilla. Tulusinda. And then so ibatabi, puro ini, mga tugang mga, mga diakono, deacons. Kaya so mga maaratindir tabi dyan sa Albay Cathedral, pipa giromdom tabi kamo, mga tugang na magsunod sa tama na protocol sa social distancing. O kung bako man, ang pinaka-the best saro po sa pwedeng options nindo, iyo po magdangog sa DCGB, dyan po na alas 12, nin udto. Hanggang matapos po yan, mga tugangon yan tabi na
Biyernes Santo. Okay, takuan baga po uning after kay yan iguang ki sa Saint Rafael kay to titanggal iyan na imahen o kung bako titanggal iyan na krus mga tugang na may imahen bibugtakan iyang ki tela diyan sa Kristiya asin mga tugang si salida ano yan si salidahan po yan mga tugang diyan. Ngunyan sa Saint Rafael po, may mga tago-cover ako diyan kay ito Saint Rafael. Kaya lang ngunyan po, centralized diyan sa Albay Cathedral, mga tugang ang kwan, ang misa, para po diyan sa sinabi ng aktibidad. Okay, sa ngunyan pong Biyernes Santo, diyan sa Albay sa Kwan, sa St. Rafael, pagkatapos tabi kang 7 last words, 3:30, iga po misa, celebration for, ay bako pa, hindi siya mas. Nakasugbugtaklig di sa pinadara sa kuya ni Father Dave Ramoso, after kang 7 last words sa Cathedral, sa St. Rafael po na aktibidad, alas 3:30, celebration, kan pasyon nin kagurangnan. Liturhiya kang tataramon. Pagsamba kan banal na krus, asin banal na komunyon. Yan tabi mga tugang, ang magiging aktibidad dyan sa St. Rafael, alas 3:30. Sa agang Sabado, mga tugang, alas 7 nin banggi pala, mabalik sa ere ang DCGB. Siguro mga alas 6 pa iyan, mabalik kami sa ere. Live me, hali po dyan sa simbahan ni San Rafael, mga tugang ang Paschal Vigil, Vigilia Pascual, sa banal na banggi. Yaon yan sa pagbendisyon kang kalayo, liturhiya kang tataramon, liturhiya nin bunyag, asin liturhiya kan Eucharistia. Yan po para po mga tugang iyan sa i-cover mo yan sa agatabing Sabado. Then after kayan, mga tugang ma-off giraray ang DCGB, balik po kami sa samuyang normal broadcast sa Easter Sunday. Okay, so yan tabi ang mga schedule, mga tugang na pwedeng dong antabayanan, ngunyan pong aldaw. Okay, sabi ni Megong Rick, pang-8, Manong Rick, di ako pa, ikaw ngayon yan, gipang kuhan, gari ngayon pwedeng pang-8 tataramon. May pang-8 na ngayon yan. May pang-8 ngayon. Ano pang-8 tataramon? O na, lugaw kabe, essential ka. Kaya nga ni Manong Rick, ngayon tali muna naman na. Para sa lugaw na, hindi man na. Sabi ni Architect Leo, Ama, patawada sinda na din da aram ang sendang ginigibo. After 1 year, mas malala na ang COVID situation. Pwede nga tabi, Lord, palitan mo na siya. Si Sam, Architect. Good morning, tabi, sir. Good Friday po, Monsignor Henry. Ano po ang pagkakaiba kang deacon sa padi? Ay, sus ko. Day ko ini masimbag mamiyat na hapot mo. Ihapot na taon kay Father, kay Father, Reverend Father Momoy Borromeo. Pero basta ang pagkasabot ko sa diakono, figure-ordinahan man ini, iordinahan siya bilang diakono. Pagkatapos mo mag-deacon, gari may 1 year ka na for practice. Then may iba pang mga dagdag kang adalan. Ini po pag-deacon ka na, sarong step yan, pasisiring sa pagiging padi. Pag natapos mo ang diaconate mo, na dapat mong gibuhon, tabi, yan nga na mga, dyan sa cathedral, assign dyan si Reverend Lucila sa cathedral. Nagurong-hurong kami kan Sabado. Yan sabi niya,
Saro na sa nang after niya kay ning diaconate na ini, pagiging diakono niya, ordinansin na bilang padi. Pero after 1 year gayod, after 1 year. Ade, after 1 year, magigisin da tabing padi. Yan. Pag diakono ka, sarong step na sa napadi ka na. Imagine si Father Lucila, si Reverendo Lucila. Inamput ko, perang taong ka nga niya ako tabi, Reverend sa seminaryo. 12 taon na siya. Si Edsel na Lucila. 12 taon nga niya po ako. Pig-share niya sa amoy, so bukuan niya kamaras na. Natanga niya, paano nga niya ako nakalawag sa pagpadi? Aram mo nga yan, mission ko nga niya kahit ito nga niya, para sa nga, ako maging tambay. Sa kurso da ang napili niya sa college, sabo siya. Para dahil siya maging tambay da, ano yan, naglawag sa seminaryo. Yan sabi niya. Pero nga, inapod siya mga tugang kanmal na Diyos, sabi niya kang kagurangnan. Inapod nga kang kagurangnan. Kaya ngaya, oni ako, diretso ngayaan sa kuyang pagiging padi. Yan. Okay? So, ini pong mga reverendong ini, bako pa sindang padi. Saro na sa nang step, padi na po sinda, mamiyet. Kaya bagay, nakasutana na iyan, budaan sa indang, ano nga, dispigo kulintas tigdi? Noy, Chard, bantayan mo tabi si Father Kwan, si Father Momoy, 8 o'clock, madyon ito. Baka nag-madyon siya. Duma saan hapot? Saan hapot? Okay. Saan hapot na link sa Zoom? Ang iyang baga ng mga diakono, ang ano nga nang apod kan suklay digdi sa liog, so nalingon ko na apod kaan. Nakasutana ka buda may pigubugtak sa liog na halaba. Ano nga na apod kan tabi ate Kwan, ate Angel? So yan, nag-imbis na yan niya on sa kuaninda sa luong nakapababa. Kuan yan, nakapabalagbag. Giri baga sumpang Miss Universe na pagkabugtak. Kapabalagbag iyan sa inda. Gano'n sa pang Miss Universe. Yan. Nakapabalagbag pa lang. Pero pagpadi na, dyan ang bibugtak mga tugang sa loong. Di ba? Tabi, mga tugang. Abito. Abito daw ang apod. Di ba? Kaya sa pagkatapos ka yan, pag di kuno ka, pabalagbag sana. So, gari pang Miss Universe na pagkagibo. Then, pagpadi ka na, yun na ito. So, normal na napakabugtak. Okay? Good morning, Tabi. Mapapadi pa sana yan. Iyo po, sabi kang texter, ini nga yung mga reverendo, mga diakono, mapapadi pa sana. Okay? O bueno, halat-alaton ko po na mag-join mga tugang si Father Momoy sa Samoya tabing pag-uulayan mo niya na pag-aaga. Masintro daw kita digdi sa mga hapot na paano ta mga tugang mas lalo na papabanalon ang sa tuya tabi na Holy Week? Istola sabi ni ate, ano yan, ate Angel na Kiambao alias Don Solweta. Istola. Yan, okay. Sabi ni Father Momoy, o nangyarian pag-uron-uron taon-taon. How do we conduct Holy Week in the pandemic? Paano nga kita makondukta nga kang Holy Week sa panahon ng pandemic? Yan. Yan ngayon sa tuya na pag-irestoryahan taon-taon. Okay? Architect Leo, biya ko pagpara. Saraway. Saraway ng laki eh. Pag diakono nga ya, abito, pag anapod, pagpadi na abiwa, okay. O, bueno. Taon-taon po makakasabay ito mga tugang si Reverend Father Momoy Borromeo, Efren Momoy Borromeo, healing priest, ano? Paano kita mga tugang makapagkukondukta nin Holy Week ngunyang pong pandemic? Yan ang sa tuya tabing natawa na nin doon, ngunyang tabi na pagkaaga, dili po sa tuya na programa, bago po kita mga tugang magduman sa mga drama na pangmahal na aldaw. Baka may mga hapot ka mo, ano? May mga hapot ka mo kay Father, ano yan, kay Padre Momoy, tabi, text nindo sa kuya sa 0998
398-1814. Ano, ay, 1813. 09, sa ulit. Yung Globe ko po, na pwede niyong ihapot, 0995-398-1813. Sa Smart po, 0928-777-5548. Okay, so yan tabi, mga tugang ano. Si Father Momoy, di ko nalingawan ining tadi na ini. Healing priest baga ini. Ini mga tugang ang nakataonin dakulang tabang sa mato akong aki kampanaon. Garo grade 4, grade 3, grade 5 so aki ko dyan sa St. Agnes. Kung nagkaigwa ito po nagkaigwa ki, problema sa optic nerve. Yan bang nayaon dyan sa may mata. Mga tugang. Pigparadarami sa Manila ito, MRI, etc. Tapos may nakataram sa muna darawang kay Father Momoy Bormeo. Si Manay Helma na Sagin, saro po sa mga Mother Superiora ni Father Momoy. Binalik-balik may kay Father Momoy hanggang sa itong gari may pulip siya na nakulaon dyan sa may kanya, sa may optic nerve na naipit sa nerve kan sa iyang mata. Nagresulta po sa ang paghiling niya, gari na sa kabayo baga, may division, may gari baga sa ang mata mo, nabubog, sa kabayo na ang paghiling mo, diretso sa side ay kinailing, ta naipit sa nerve kan sa iyang mata. Nagbutog ito, ang nagkaigwang pulip, ano. Naliwan ko lang sa term na ginamit kang, ginamit kan sa muya na kang pedya na taga duman sa Manila na nag-MRI. Imagine parang balik-balik kami sa MRI sa Saint Cathedral, sa Cardinal Santos. Abang nag-aaloy, sigan sa day, hanggan sa nawara. Ang rekomendasyon kan doktor, magkakaigwang surgical operation daan, sulaminting bulong. Nagangala siya kung nata, mga tugang taabang kakabalik-balik pi kada bulan, sigan sa day. Nagbabalik sa normal na pag-iling kang mato ako. Pinalik-balik bidyan kay Father Momoy, Sabado atab na Domingo. Naroon Domingo ka ito. Gari primero ming pasiring kay Father Momoy. Diskon yun, Pasko. Pasko ito. Balik-balik kami, siguro mga perang balik kami, mga pitugayon, o basta araw ka, hanggang sa nawara. Sabi kan doktor, natangaya, magkangalas ngayon nangyari sa aki mo. Saro, at ang apod saan nakana aki ko duman sa so baka makabal St. Luke nagpa-check up. Taday may kaya. So doktor sana po, taga St. Luke, Supedya. Ang apod sa iya, miracle baby, miracle boy. Tapi kahandaan na para sa surgical operation. An sa iyang mata. Tama, kung dahil ito mali, mabumakwan, magmagakarik ka difference sa pagiling. Baka apektado sa nerve, kaya urgent surgical operation. O ano ka? Abang nag-aaloy, sigan sa day, hanggang sa nawara. Pangultimong MRI, mga tugang, i-share ko sa endo, pangultimong MRI, anahiling peklat na sana. Hanggang po sa nawara ito. Nadara sa kadakol na pangadji, mga tugang, mga pangadji, asin po sa muya na pagbabalik-balik diyan kay Father Momoy Borromeo. Kaya, saro ini sa mga, ako I can testify mga tugang na saro dyan sa iyang nagiginibo bilang saro po sa healing priest. Mga tugang kang sa tuya at tabi na lugar. Okay, so, di ba? Dakol man tabi ang mga nagapatunay. Ako saro ko sa makapagpatunay na natabangan mo sa kuyang aki ni Father Momoy. Okay, na si Father Momoy sa linya. Wala pa? Kasama ko nag-join na iling ko eh. Wala pa? O sige, i-try kong apodan si Father Momoy sa linya. Mga tugang aramon ta daw ya. Nga na, makagaywa kita nin pagoray, ole lamang yan. Sabi na Ate Marcia, I agree tabi kidon solveta, istola tabi ang apod ka ito. A blessed Good Friday, opo, handa na po sa radyo ko bago ang battery in case mag-brown out. Handa na po. 12 noon, Diyos mabalos DCJB for your untiring love of your listeners. Diyos mabalos sa Endogabos. Ate Marcia, Mother Superiora Marcia. All right.
Ha? Nagka-standby na tabi si Father Momoy. Okay na? Okay na. Okay na. Diretso na ako naltabi. Diretso na o anong gusto mong mangyari? Diretso na? Okay. Nag-text na po si Mother Superior Helma Sagin. Yun ang yatabi si Father Momoy Borromeo. Okay? O bueno. Paano man anggan kita mga tugang makapagkukondukta nin maging huli ang satuyang Holy Week, maging huli ang simanang ini sa likod mga tugang kan pandemic na ini. Yan ang tatawan minindoon ko niyan ni Reverendo Father Momoy Borromeo. Matindang orasyon kayo ni. Pero sabi sa ko ni Father Momoy, orasyon ni daw nga ko rin. Gano'n nga rin, medyo nagtatalag nga sa kong orasyon mo. Ika para sunggo daw kayo ni Father Momoy paminsan. Ano? All right. And I will soar with you. Your spirit leads me on. With the power of your love. Alright, Father Momoy, maray na agatabi sa mo, long time no see in person. Hello! Padre, maray na hapon tabi, maray na aga po. Maray na aga, kailangan ko po si Father Vlad. Yeah, oho. Gari pa lang kamang duwa, Padre, mag-ama, no? Isa. Gari pa lang kamang duwa mag-ama ni Father Vlad, ah? Ngunyan ko lang, si Father Vlad, binbid ko yan dati, aloy naman. Pero ngunyan ko lang Isip man na maging ama ako ni Father Vlad ta. Gwapo po yung maray si Father Vlad. Ano po? Gwapo nga namay. Iyo nga ni. Namamaluhan pa nga ng Amerikano. Iyo nga ni, takong bako siya gwapo. Australiano po siya ta. Australian citizen. Iyo po, kung bako siya gwapo, Padre, talagang dahil mo siya pwedeng maging gariw papagkamala na aki mo. Pareho mo, pareho mo. Oh, talaga. Ako na, Nakakuha lang sa nung karigos mo sa pag-diferensya nindo. Okay. Sige po, Padre, Father Momoy and Father Vlad. Greetings ko na po sa mga viewers ta sinagdadangugo niyan sa DCGB. Hali po sa inyong duwa. Diyos maray na aga po sa inyong kabos mga tugang. Ako po si Father Vlad. Okay, bako digdi si Father Momoy. Yan po kami digdi ngayon sa Mary Sealing Sanctuary. Gusto ko po na-invite ang mga Henry kasi nagdadangugo niyan sa Satuya sa DCGB. Yes. Father Moy. Usually, baga si Father Vlad, ikaw ba siyang programa sa Veritas Iyo po. TV? Iyo po. Veritas Sabado nights with Father Vlad. Sabado nights? With Father Vlad. Iba man kaya naglog sa isip ko, Padre, na Sabado nights. Doon baga sa Manila, sa mga material, baga Sabado nights nga yan. It's time to to go out. Pero siya pala, Sabado nights. Yan, pandemic pa yung yan. Yes. Opo, okay. Dili po kita sa tuyang topic ngunyan na aga. Paano po, sabi mo nga ni po, Padre, may share ta sa nagdanangog ngunyan, hali po sa inyong duwa. Paano po niya to magakaigwa kita nin marhay na celebration o Holy Week celebration sa panahon po nin pandemic? Go ahead po. So, kayo muna, Father Vlad. Para mo, Henry, tsaka sa mga nagdadangugo niyan sa Satuya digdi sa programa. Ang pandemya, tiglimitaran ang Satuyang mga selebrasyon sa simbahan, lalong-lalo na dyan sa mga tugang to dyan sa Manila, sa Cavite, sa Laguna, sa Rizal, talagang ECQ. They are not allowed to celebrate mas sa mga simbahan. Yes. Pero dito sa Bicol, Henry, Opo. we are fortunate na nakakalaw kita sa simbahan, nabakomang kita ECQ. Kaya sa gabos na mga simbahan tango yan, gusto sabihin sa mga parokya, alas 3 na nin hapon, yung celebration kan veneration of the cross.
Oo. Tapos pagkatapos kayan sa laog kan selebrasyon itong komunyon. By the way, Henry, inisa na ang aldaw sa bilog ng taon na wala kitang misa. Iyo po. Iyo po. Inisa na ang aldaw. Gadan si Kristo, paano ka makakaselebrar kay misa na ang sentro kan misa siselebrar ta na i-commemorate na gadan. So dahil misa yan. So gabos na ano tangon yan, gabos na simbahan ta, bukas alas 3 din hapon para sa ano yan, veneration of the cross. Pero buon alas 12 pa lang ngunyan na udto, turuhok kita sa live na celebration diyan sa Albay Cathedral kan Seven Last Words na live ngunyan sa mga radyo tapos sa Veritas TV na itatuya kan mga diakono ta. So at siya na hapon pagkatapos kan veneration of the cross, dahil baga kita Henry ngunyan ki ano, dahil kita ki mga prosesyon. Yes po, yes po. So matapos ang banggi na ma-quiet lang kita. I see. So with that Tuman po, bagay ninyo, naday kitang selebrasyon sa simbahan, pero may selebrasyon kita sa simbahan sa harong. Yeah. Inaabot ng domestic churches. Kaya man pwede malimitaran kan pandemya. Sa limitasyon kan pandemya, pagtiripon na indarakulod, pagtiripon kita bilang pamilya. Tapos, kung ang global family na po bagang yan. Opo. Global family na. Kaya daw sa mga iba-ibang miyembro kan pamilya niyaon sa Dubai, niyaon sa Hong Kong, niyaon sa Australia, niyaon sa Amerika, pwede kung tinda mag-synchronize kan sa indang pagpangandi bilang pamilya. Magayunon po ini na pangyayaring ini na dahil nakaselebrar geographically sa mga simbahan, pero binubuhay mangyayari ang simbahan sa harong, domestic church na inaapod. Iya, oo. Iyo mananggad po ang mga fathers, nadangog ko mananggad ang term naan, maki sa tuyang Santo Papa, domestic church, ang sa tuyang pamilya, ang sa tuyang harong, So with that po, maski may limitasyon dahilan sa pandemya, di kita pwedeng pugulan, di ninsisay man na pwedeng makapugol, kung iyan, magigibo niya to sa loob kang harong. Alagad ang hapot po ngunyan, ano po ang gigibuhon kang kada pamilya para maging holy ang selebrasyon na ini habang sinda po yaon sa harong, tabi, mga fathers? Henry, para sa kuya, ito ang sabi ni Father Momoy na mga selebrasyon sa loob kan harong, nangyayari lang iyan through virtual celebration of the Holy Week. Opo. Ang day man na talaga, in a sense, nalimitaran physically ang mga celebration ta, pero virtually, pwede magyari kita makapag-celebrate. Takulon mo muna yung mga iba-ibang mga platforms, lalo sa Facebook, as in sa iba pang mga organ sa radyo o sa TV, na pigdadaraan mga celebration na ini sa laog kan harong. Opo. Kasi constricted na nga ni ang movement dahil kita makaluwas, lalo ang mga aki niyan sa mga gurang, dahil pwede mag-allow sa simbahan. Yeah. Kaya, ang simbahan ang minalaog sa mga harong ta. Yan. Yes, yes. Sa panahon man ini na ang mga aki, mga gurang, mga millennials and millennials, magkasararo. So kakayanan kan mga kakian sa mga gadgets, pwedeng kabang na ma-realize ini, sinasabing ini ni Father Blas. Yeah. Tangon yan baga po, an sa tuyang mga dating kinagawian, 2 taon na, yan ang mga bisita iglesias, araw kang pagsimba nga ni, limitado masyado. In fact, ngunyan nga ni, limitado ang paglawag sa simbahan, tan sa tuya na ang Seven Last Words centralized ang po sa Albay Cathedral. So, tama po itong nadanggo sa mo, Father Moy, na sa mga gadget baga ngunyan, di ba? Mga gadgets, kung paano magagamit yan na positibo naman, kung pirang oras kita kada nag-google sa Facebook, etc., sa ibang mga pinag-iiling ta, saro ini sa magkakatabang para, sabi nga ni Father Blood, mailaog ang simbahan sa satuyang mga harong.
Kaya lang, Yeah, ang problema po ngunyan, I mean, bako man, ang hiling ngunyan kan iba, paano maingganyan kan mga parents, ining mga so-called millennials o Generation Z, o mismong mga teenagers na madara sa sarong celebration sa loob kang harong, ngunyan na panahon po din Semana Santa. Para sa ko, Henry, takulaon ang role o papel ka na dapat na gampanan kan mga magurang ta. Yeah. Halimbawa, ako, Henry, igo ako Good Friday Reflections na yaon sa YouTube. Ayan, okay. Okay. Na post ko, ang apod kayo ni Pascal Family Retreat. Opo. Ano bet ka ini na sa mga friends ko pala sa Facebook, yaon sa wall ko ngunyan ang family Pascal Family Retreat. Ano beto kay ni Henry, yun na magtiripon ang mga miyembro kang pamilya sa harong in front of their TV or laptop or computer or maski sa small gadget kang kan cellphone. Tapos kung ang pamilya, nyaon man sabi ko nga sa bago, nyaon man sa ibang lugar, pwede synchronize sinda Yes. na magkakaroon mga virtually. Yes. Yes. Kaya ako, sarong example kayo ni sa hapot mong yan, halimbawa, ang pamilya ko, digdi sa Legazpi, natiripon sinda sa sala, tapos inda ang TV, tapos nagdadamog din sa reflections ko. So, gari, ini nga ni, so paglaog kang simbahan sa mga haro na sa paagi ka ining mga different platforms sa virtual na celebration. Paglingan family ko, maski di ako duman sa laog kang harong mi, nakaselebration da, tapos nadadangog din da so mga reflections ko. Iyan, manghihimo lang iyan kung ang mga magurang ta, yung mismo magsadol sa itong mga aki na mag-ibo ka ini. Sinda magtaunin na maray na padara o mga pararay na kamo, tamadangog na kita ngunyan kan reflection, kan ni Father Blood o kanyan sa aruganing sa Veritas. Yun na role, isaruan sa mga role na kung minsan nalilingawan na kan mga magurang yan. Itong inaapon na parenting. Yeah. Parenting. So, parang pagsasabi, lalong-lalo na panahon niyan kan ining year na ini, pigbukat na ito sa St. Joseph's Year. Na ang emphasis kayo ng pag-celebrate na kay San Jose, yun na sa mga ama take on the role as father and then father protector and guide to their children. Yeah, opo. Yeah. Actually po, mga fathers, dakulaon ang challenge ka sa hapon na nadangugo kay Bishop Joel Bailon sa homily niya sa endo ng mga kapadean. Nakulaon ang challenge. Iya, kung paano maging arog kay San Jose, kamo na mga ordained priest. And kami pala na mga ama, kaming mga ama pala. Kami pala na mga ama. Bakong ordained priest. Pero priestly, inaapod niya ito na sa bunyag, o dahil sa bunyag, we share in the priesthood of Christ. Yes, oo. So kami pala na mga ama, naurop-hurop ko ito, may dakulaon palang papel man sa samuyang pamilya. Alalo, araw kan sinabi mo po ngunyan, na so ama ang mangingenot para mabilog ining dapat nagibon kan pamilya sa ngunya na panahon in Holy Week. Yung mananggad ang sitwasyon na iyan na bako lang kami na mga padre de pamilya, mga padre de pamilya. Beda kulaon na papel tabi Father Momoy. Kaya po bagap ng mga panon, pigi-apod talaga ini sa pater familias, padre de pamilya. Ang mga ama talagang masasabi nga itong talagang very clear ang sa indang role sa indang mga kakiyan, sa indang pamilya. Ngunyan ugarin, nagkakaidwa kita ng inaapod nga itong absentee fathers. Absentee fathers po dahil kapako sila po dahil karayo nagtatrabaho sa ibang nasyon, kundi minsan iba man ang tinatawan na importansya as in minatutok duman. Pero yun po ini. Kaya duman sa imong recollection or retreat, family retreat, Pascal retreat, Father Blood, di ba ano po ito? Sige na po, Father Blood. Sa mga nagkadarangog po kunyan sa radyo, as in both na
po aka ining family Paschal retreat online. Actually po nasa Facebook aka wall ko. Yaon na diyan ang YouTube. Pwede ka pa-plus ki Henry dyan. Oho. Sige daw, paano daw yan may flash na mahiling Ano pa daw tabi kuan sa ini? So Facebook YouTube daw. ni Father Blood habang nagtataram kami, May baka pwede yung mapahiling. laog sa Facebook wall ko. Yeah. Yaon na yan sa wall ko. Mm. Actually 12 minutes man lang iyan eh. Oho. Sige daw, tay pahanap ko baka pwede maisingit ngo niya. 12 minutes pa no? Oh yes, 12 Father minutes Blood. man lang. 12 Oo. minutes na pwedeng makuha kan sa tuyang mga view, mga Yes, yes, mga yes. paradangog ngunyan. Consistent yaon dyan na pwede maglaog sa Facebook wall ko. Yaon na sa wall. Iyo po. Ano pang Facebook pa? Yan, Vladimir Echalas po. Anong Vladimir pangalan? Echalas. Ano po? Vladimir Echalas. Vladimir Echalas. Pagkahanap mo tabi, Richard, para mailingtad na may shirta sa mga listeners ngunyan hindi po Yes, sa thank you, sa tuya Henry. na programa. Okay. Father Momoy, please. Sarap po yan sa mga katapos. Kayo po baga, sa pag-celebrate din na kayo kang Paschal Seder, Mhm. Passover meal. Aha. Sabi kayo din kagurangnan, kung ang pamilya nga saralit, pwede man nga makisumaro naman sa kataning. Mm. Tanganing garo magbilog ng household. Kung hilingon ta po ang parokya, Opo. ang parokya, hali po yun sa duwang kataramo na paraokia. Ang okia po household living alongside. Mhm. Kaya magayunon po ini na sabi po itong domestic church, pag-usa ng individual family, kundi mga families na, mga household of families Opo. na nagkakateripon. Yung man ang hinguwang mo niya na ito po ba ng saralit na komunidad sa parokya. Yeah. Mhm. Okay. May sharing answer sa paradangog tadigdi. Sabi ni Pading Benny Garland, good morning niya po mga fathers. At dyan nga ni masilibrar kami nin adorasyon of the cross, digdi sa harong at yan asin onward celebration. Di ba? Sa pamilya niya da, magiging sinik adoration of the cross, dyan tabi ton Father Momoy. Oo. Yung mo niyan po baga, adoration of the cross. Ano? Yeah. Mm. Ano sa addition mo kan Father Blood sa Actually, ini-ang data na foreseen ko niyan, siguro Aha. ito ko ini sa sa diocese for the next year celebration. Opo. Kaya ni Henry na yan po nagapot sa tuyak mo niyan. Maray iyan na I mean data na hiling na so mga miyembro kang pamilya palan Oo. na dai ng mga vulnerable na dai makalaw sa simbahan mo niyan. Yes. Igo palan I mean possibly palan na magkaigwanin veneration of the cross inside our homes. Sana ko ta palan ako naisipan ta ini earlier. Oho. Nakagib na para liturgy. Iya. para sa mga harong, para, sa mga harong. pamilya. Para sa harong. Oo. So sa naghapot na yan, Ngayon, no? Iyon, sa naghapot na yan, what we can do Oo. is actually pwede ka mong maggibonin sa rong altar o yan mismo dyan sa altar tabagan anong Yeah. harong kamay Yeah. Tambang harong. ilinga ang likod mi kung, Aha. sa mga tao. Ilinga simple sa nang arog kayan na pwedeng lailag din doon dyan, ang cross dyan. Tapos ang iduwang kandila maghapon. Oo. Oo. So, siguro at yan na hapon na dahil makalawa sa mga agi sa mga gurang as hindi makasimba Opo. sa simbahan, pwede ka mong mag-gather sa laog nin dyan sa in front kan kan altar rin doon na may cross na may duwang ilaw Opo. and then maybe pray the rosary. Yan. Yan. Or silent prayer. Iyon. Na sa pinakamagayon mo niyan, ito to be in silence. Opo. Kaya nga sa mga possible na abstinence, sabi ko niyan, baga fast in abstinence, sa pinakamagayon na abstinence mo niyan, mag-abstinence na sa mga gadgets, apera kung ang gadgets gamiton ta sa araw kitong sabi ni Father Vlad sa Facebook, nagagamit ang gadget para sa
kabanalan niya to. Aha. Kaya yung saro ini sa mga ways kan sinasabi niya tong Holy Week in the pandemic. Iyon. Opo. Father Vlad, ano pong pangaranda kang posting mo sa sa YouTube mo, sa Facebook, tapighanap kan mga pag-iriba? Anong title? Paschal Retreat. Pascal Good Retreat. Friday. Oo, Paschal Retreat. Good Friday Reflections. Aha. Pascal Retreat, Good Friday Reflection. Tapig-search ko so pangaran mo digdi pag-type ko nagluwas. Oh God, nila Henry. Ah? Good Friday, tapos semicolon, Paschal Retreat. Good Friday, semicolon, Pascal Retreat. Kapag-type ko pa din sa pangaran mo, Vladimir Nagluwas, Putin. Kaya may chalas man palang digdi, oh. Okay. Nakamo tabi, Richard. Technical na ka mo. So, sabi ni Father Ichala, sa pagkikuan mo ha. Kung hindi mo i-search sa computer, nakatanin ko. Okay. So, with that po, ngunyan po nag-good, importante pig sabi ni Father Vlad tabi na retreat kan mga pamilya. Ano, sabi kan sarong texter ta, paghihapot po sa kara fathers, kami kaya po sa family nagro-rosary lang kami every 6 p.m. Gusto mi po kaya na magkaigwanin gari family retreat within our home. Ano po ang proseso? As in, paano mo po kaya gigibuhon? Okay, Sabi Henry, ka araw ng kayo texter ni. ta. Okay. Mag-gather ang members kang family dyan front kang altar. Tapos kung makaduman sinda mahiling itong video ko na sa YouTube kasi importante ito na may mag-feed in sa indaki mga reflection as in information. Mas marikot ako makalaog sinda duman. Iya po. Tapos siguro mo niyan after kayo ilaog ko duman sa diocese sa webpage kan Diocese kan Legazpi. Iya. Tangani kuman lugod sinda sa Diocese kan Legazpi sa Facebook. Makukuanin da ito. And then di madangog sinda duman mahiling kan itong presentation ko. Pwede naman isa DCGB. Iyo. After that, masilensyo, tapos so ama o so ina, yun na ang malid kan reflections, hapoton ang lambang saro, o inini, ano ang naguno mo duman sa nadangugta sa nahilitang video ni Father Vlad. Tapos, ang lambang saro mag-sharing. Oo. So pag-sharing kan lambang saro, dapat tao kita magdangog kan sa isa sabihin kang iba dahil mag-interfere kasi preachy bako itong so gari kita nagpadi na nagdi-preach kang sa reflection. So basta lang nakuha mo duman na inspiration sa imo kang banal na espiritu. And then after that paka-share na kang mga miyembro kang pamilya. Pangaji na kamo kan sa kan lambang saro kan yan intercessions. Ano mo niyan ang nabutang pagpangaji mo niyan. So lambang saro naman maikot ano ang nabot nindong agadon ta. And then isusummarize ang gabos na prayers na yan sa paagi kan pag-awit o pagpangaji kang ama niya mo. Araw ka ng sarong prayer meeting. Simple yun, gagarong... Gari so normal na. Oo. May sharing ang kada miyembro sa grupo. Based duman sa... Base duman sa nadangog po sa imo. Sa imong YouTube. Yun. So dapat magayon ang audio kasi maklaro. Ako lang gadarangog. Taan Diocese kan Legazpi, pwede ninda ining maano. Opo. Pwede ining ma-access. I-post ko naman yan sa Diocese kan Legazpi. Sige da po. Sige da. Habang nag-uron pa ka man ni Father mo. Iya po. Okay. Padre may hapot po digdi. Sabi niya... Ito po baga, hindi po baga ni Obispo, naghapot lang po baga sa mga seminarista. Iyo po. Iyo po. So, pinatugmadan niya kang homily niya. Magayon po baga, Henry, na, for example, sa ng Obispo maghapot sa mga seminarista, magayon po baga maging patugmadan. Sa pang ito pwede tang aarugan na ang ina maghapot sa iya mga aki. Yeah. Kasi na yan ki magayon na dialogue. Magayon na dialogue sa pamilya. Sana gibuong po ini bako sa nang na Holy Week. Ano daw nang ilunsad mo niya na Holy Week ipagpadagos ini
every Sunday o kung anong paman. Yeah. Magayon. Yes. Ako dito sa iapot mo po, Henry. Okay, may text po rin. Sabi niya, paghapot po kay Father Moy and Father Blood, kasi po ang family me, regular na nagkakaigwa kay Via Crucis. Diyan sa Kawa-Kawa, buda sa laog mismo kan simbahan. I understand po na ngayon, limited po ito at hindi pinapayagan because of the pandemic. Paano may kaya po gagawin ito sa loob ng bahay na lang or within our vineyard sa Natad kayo naman sa compound kang harong niya para po magibo mo manggiraray ang Via Crucis with our family. O Pasel Mansanan Henry, Opo. kung may espasyo an sa indong mga harong, aliba may natad ka mo. Yan, Pwede yan. I would suggest na maglaag kini saradit na 14 altares, saradit lang na Iyo po. halimbawa mga mas nga Mga saradit na Oo, cross. na Oo. cross. Tapos ang Via Crucis talaga dayan tigigibo na katukaw. Oo. Nakatindog talaga po. Yan, oo. Okay. Kinakay po ang movement na maglakaw o kung di talaga mahimo ang araw kay nita dahil sa kakulangan kan espasyo sa mga harong, maski sa laog lang kang laog kang harong lang na duman ibugtak so 14 istasyones, magigibo yan. Tapos Yeah. may mga gig naman baga kamo. Iyo Kung po. i-google nindo ang stations of the cross, very easy. Then you're able to pray the station of the cross. But please don't forget na kinakaipuan may movement. Yeah. Pwedeng tukaw na Oo. naghihiritig lang sa Pwede magtindog o kung ano Tapos, ang saro pa, we should end the Station of the Cross praying for the intention of the Holy Father. Tanganing may indulgence and Yes. family. Yes. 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 Opo. So pwede man na po sa natad hanggang sa sala hanggang sa kwarto. Yes, Diba, Padre, yes. diba? Basta 14 stasyon. Basta 14 station. At least may movement. Maski sarong lakad sa napagawin, pwede na. Ano, Father Momoy? Pwede na po yan. Sarap Basta ang lakad. mahalaga, may designated mga lugar dyan na may designated mga lugar dyan na maging sacred space ang harong. Iya. Oh, importante. Okay. Another one, sabi kan sarong texter ta, good morning, tabi, Father. Bako man ako. Sabagay, Padre di Pamilya man ako po. Tama man yun na nag-text na yun. Padre di Pamilya man kita. Sabi kan texter, good morning, tabi mga fathers. Kasabay ka po, Father Henry, sabi niya. Iapot ko lang po, kasi po baga, ang pagbabasa kang pasyon. Saro po sa nakagawian as in tradisyon na pinagigibo kan lambang pamilya. Paano po ini nakakapagpabanal sa mga nagigibo ka ini ngunya na panahon with or without pandemic? Ibang hapot kayo ni, pang Miss Universe ang hapot kayo niya. Go ahead po, Father Vlad. Nagkapot po dyan sa sa Pasyon. Kang pasyon. Pagbasa kang pasyon. Pasyon, itong pagbasa, as in pagkanta ka ng agi-agi ni Jesus, puon kan sa iyang pagkaaki, sagot sa pagkagadan. Kaya kasi, ang history kayan, Henry, as is mga nagdadarangaw, kaytong sa mga kamagurangan tapa, dai available ang Bible. Iyo. Tapos, daing padi na istorya o ma-interpretar kan agi-agi ni Jesus. Kaya, ang ginibo ka ito, ay isinurat ang Pasyon. pasyon na iyan. Tangani na maski di magralaog sa mga tao kayto sa simbahan, ay mangkipadi, arayoon ang harong, etc. Opo. Nakakasilibrar manggaray sinda kan ining agi-agi ni Jesus. Tapos, actually, Henry, ang pasyon na ini is all sacramental. Bako ini sacrament. Iyon. Yan. Ang gusto sabihin kaning between sacramental and sacrament. Ang sacrament, ining pag-misa ta, ining pag may pari na may benediction, etc. Ang sacramental, araw kayo ni na yan na pag-awit kang pasyon. Anyway, paano makakatabang ang pasyon? Yan. Ang pasyon, nakakatabang sa tuya, sa paggurupurog ta,
kan agi-agi nin kagurangnan habang kinakanta dapat kuta bako sana so maghalat kan isa-serving isnakan. Yeah. Pag nagkirik-kirik na nga, nagkirik-kirik na sa kawalit, medyo i-orispida na ang pagkanta. Okay. Talagang magkaiguanin na meditational atmosphere Okay. sa mga ano yan sa laog kang pamilya. Ay ni andito nasabutan kan mga tao ta Opo. na sige lang ang karanta ninda, sige ang karanta. Tapos ani ba nagmamarasid man sana, ani ba man matadod makaraon. Pero dahil man nag-meditate, Mairinom. ani ba kan habang sa Mairinom. dahil man nag-meditate, Aha. kumbaga nasasayang lamang ang bilog na pag arano ka yan, pagkaranta. Oo. Dahil man nagdadarangog ang mga tao, kasi dahil man nag-meditate. Aha. Kaya dahil transformative power kaning passion, nawawala, nasasayang. Yeah. Sabi pa ni Padre Vlad, gabo sa sakramento, sa kasakramental, bako sa na mag-form, kundi mag-transform. Opo. Ang transformation, ito po yung inabot natong kabanalan. Ang kabanalan po, itong pangbilogan sa tuyang pagkabuhay, Yeah. embrace in love kan sa pagkamot kan sa bagay, lalong-lalo na kan mga bagay o mga tao ay nato masyadong namumutan. Opo. Yun po baga, istorya ni Kristo na Diyos na nanitaw po dahil sa pagkamot. Dahil sa pagkamot sa istorya, handa siyang magpakasakit na ipako sa krus kasi magsunod sa iyang ama. Yeah. Actually, Henry, para sa mga nagdarangog, asin sa nagapot duman, ang pasyon sarong proklamasyon kan tataramon. It is a proclamation of the word. Na Yeah. pigigib sa simbahan sa first part kang misa, Iya po. in a liturgy of the word na pigabasa. Diyan pigabasa ta sa Old Testament, sa New Testament, sa Gospel. Na kay itong panahon, dahil dahil arayo ng mga harukan mga tao sa simbahan, Tapos dahil Latin pa. Latin, tapos dahil Biblia. Oo, di pa nasabutan. Oo, Latin. Kaya ining ginibot ng pasyon. Mhm. Tangani na kantahon sa lingwahe ta. Istorya, ang istorya ni Jesus sa lingwahe ta na nasasabutan ta. Tapos magayong baga pagdangugon ang pag-istorya kung ininadadangog ta sa paaginin kanta. Natural Yes. po, natural po baga sa mga tao na sa istorya, ang mga tao ibang inaapon ng mga istorya, narrative na kumisan pipaagi sa kanta, pipaagi sa mga tigsik o kung ano pa. Iyon. Iyon. Ngayon baga, Oo. parepan sa imong orasyon. Oh, nyan. Sus ko, patawado kita. Magayon baga, nasasabutan dito sa Mas kanakakakuha. madaling maintindihan. Opo. Okay. Yan nga may tanong sa memorya. Gusto ko, Henry, na sabihin sa mga naghihiranan nyo, tapo-tapo mo kan mga bagay-bagay na masyadong klarado sa Saindo ta habang yaong kami ni Father Momoy, mo na magsimba sa Saindo mga kahaputan. Opo. May mga sharing din sabi niya, pigibom mi po iyan sa NEO.com. Communities. Yung mga members na hindi makapunta sa face-to-face celebration sa bahay nila gigibuhon within the family. Sabi kan sarong texter ta, salamat po mga fathers, nagkaroon ako ng ideya kung anong gagawin namin sa bahay. Actually, yun talaga ang aking pinoproblema kasi malayo po kami dito sa Ligao City. Thank you po for the information. Good morning, Father Henry, Father Momoy at Father Vlad. Nadadamay kita, Firmia. Sabi niya, thank you po for that very inspiring discussion mo niya na pagkaga. Itanong ko lang po, kasi po baga, yung pagsuot ngayon ng mga belo. So di gayon sa kampanahon baga, pag kayan mananggad, kampanahon ngayon, kan mga belo, hindi na po ngayon ginagawa, with or without pandemic or kahit hindi Holy Week, hindi ko na po napapansin yun sa ngayon. Pwede ko ba mabigyan ng paliwanag? Sorry po, baka out of topic ako. Pero kasi noong bata pa ako, nakikita ko yan sa mga nanay ko at sa mga lola ko habang pumupunta sila sa mga simbahan.
reaction po tabi mga fathers. Dapat masabutan ta Henry kung ata pigubukta kan ki Bello. Sumanto Oo. ano pud kang basta iko kan suina ko kan panahon eh. Bello. Pag masimba. Oo. Nagguno tayo ni sa sa mga Europeans na ang mga babae baga maski ba ko man mga madre nakabelo. Aha. Okay. Okay. Ang belo iyo to sa pagbuktak pag taram sa sa iba na ako igalang nindo yaon sa kuyaan kabanalan o banal ako pakong banal na payos kundi dayon do ako pag halimbawa pag Istorbohon. pag istorbohon o ibuang kimaraot dahil yaon sa kuyaan Diyos. And this is the reason why ang mga blessed sacramenta kaito igwa pa ki ki Belo Ayo. may kortina. May kortina. Namalisanin do ang mga tao kaito sa Europe na may mga belo. Aha. Tapos ini man so kinuakan mga kan nawara na so belo kaito sa kultura. Ini ang padagos kan mga madre Opo. na kan belo, magsulod kan I belo. see. Tangani na i-separate sinda sa kinakban na bilang mga consecrated persons. Bako Iyon. sa mga madre, pati nga na ang mga Muslim, Mga Muslim. Until now, baga igwa? ang mga babae ninda, igwang, anong apod ka to? So, may baga may belo, Iyo po, tak nahiling lang sa mata. nailin sa nasumata. So ngunyan, sa hapot ka na ngata nawara na, aramin do, nag-evolve ang ang culture. Iyo. Tapos, nawara na so belo, pero yaon, day manawara so sa tuyang pakiling na ang lambang saro, babae o lalaki, banal inita, mga nilalang kita kan Diyos. Yes. Opo. Mga Hudiyo, igwa po silang inaapod na prayer show. Prayer ang show. mga tao, magdalaki o babae, pag mapangadji na sinda, bibugtak din diyan. Pero tanda baga na mapangadji na sinda. Iyo. Ang apod ka ang talit. Talit. Igwa ako kayan. Ano po? Ano po, Andre? Talit. Talit. A-L-I-T-H. Talit. I see. Prayer shoal. Si Jesus baga nahilinin do mga tugang. May shul ba siya, di ba? Pag Pag nangay. kibelo ang kagurang na puti na may itom. Yeah. Yeah. Oo. Ang apod ka ang talit. Ayun. The late Honorable Congressman. Kaya mga arogan. Okay. O di po, bago pa, ready na po usukan so sa tuyang YouTube na ipapadangog sa mga ipapahiling sa viewers ta ano. Pero bago po 'yan, Di magayon Henry. opo, basahan ko muna yung mga reaksyon sa Messenger, buda po sa Facebook Live. Sabi niya, Kuya Henry, senta ba pwedeng mahiling si Father Momoy Borromeo po? Gusto ko po sanang magpahiling sa namamatean ko sa lawas ko. Bago pa may virtual katabi, may virtual kahiling or duman sa lidong, Father Momoy? Virtual, pero pwede man na, alay sa Indo, pwede man na inaapod niya itong Zoom healing, pwede man na distant healing. Ayun. Pero Okay. ang dipisil ang Zoom saka ang virtual healing takulkit ng mga aagihan kay na mga proseso. Ang suggest na lang ni Henry Opo. na magdigdiran sinda sa Mary Sealing Sanctuary, Opo. digdi sa Lidong Santo Domingo Albay, na Ngayon. igwa kita digdig ki mga misa na alimbawa 9:30 in the morning pag Sunday. At yan nakikibo si Father Momoy kang healing niya. Iyan. Opo. May distant healing, may Distant. my friend man. May social distancing man. Kasi Social distance. dipisil ang virtual saka ang Zoom healing ta. Oo. May mga aagihan na ibang proseso. Iyo. Whereas madigdi lang kamo sa Lidong, sa Mary Sealing Sanctuary, Opo. 9:30 an aga pag Domingo, yaon na. Iyan. Itong virtual healing po, pig-reserve ko ito sa mga bedridden, katapos Yeah. sa mga niya sa ibang nasyon. Iyon. Okay. So Sabi Henry, I will be very I am interested to to answer any questions. Yeah. Tamit para mo Henry may medyo nag-eskwela man ako sa teolohiya. Kung manghapot po kamo ang Opo. mga listeners ta. Yeah. Sige na po habang yaon pa ako digdi. Yes po.
Sabi ni Ani Luares, hello Father Vladimir Echalas. Good morning daw sa imo. Good call sa Ani. Oo. Ani. Yeah, okay. Good morning, tabi sa indong tulo. Nagiulok ako sa imo, Henry. Ikapalan sa orasyon, suduwan hanggang sa tunay na orasyon. Ay, okay. Okay, sabi niya, good morning. Hen, digdingani po sa muya. Talagang araw ka ng pinagbumi and very informative po. Watching from California. Good morning po sa mga taga-California, USA. Father Momoy and Father Blood, happy to see you both. Sabi ni Hilbas. Yun. Okay. Okay. Good morning, Henry. From New York City. Pakitanong po sa kanila kasi dito po sa amin, mas mahigpit ang pandemic sa ngayon. Tama ba itong ginagawa namin? Nagbubugtak na lang kami sa altar kay cross. Ganoon na sabi mo na Father Blade kanina eh. Nagbugtak kami sa altar kay cross at saka may kandila po and we pray with my family every day. Ngayon pong starting Monday at saka until resurrection po sa Sunday. Father Blood. That's very good. Yon, very good ha. Pero bako lang itong pagbugtakan cross. Aha. Kay Kandila. Ito nga sabi ko sa Henry na if it is possible for them to gather together as a family. Yeah. Tapos magiling itong video kung available sa Indo. Opo. And then ito nga yung magkaigon din sarong interactive na prayer meeting ang sarong family. Okay. By the way, Henry, Yeah. Nasa konsepto pa kita mo niyang kaining araw kaining platform. Sa mga halimbawa po baga, bako man kompleto ang sarong pamilya nasa Logang Harong. Halimbawa ang father nasa New York, Yes. ang ina kung halimbawa sa ibang country man, ang mga aki we can still do it via Zoom. Via Zoom. Arugan, iibutang yan, Henry. Yeah. So what we do, aram nito yan na paggamit kang Zoom, we can share the Zoom ID Yeah. and then yaon sa computer or sa laptop. So that we can project to the TV. And then, nag-gather manggiray ang family. Yes. Maski ang ibang members kang family, Yes. nasa harayo. Araw ka na nagigibo ni na Ramir Calieja sa kanila Loren na si Don niyaon sa Japan, si Carl niyaon sa Manila, tapos si Mika niyaon sa Naga, tapos pero may 8 o'clock in the evening, Sunday, they always pray the rosary. Tapos kung yan man na andaw, igaw man sila ng mga Zoom reflection. Okay. Sabi ni... Baka mo po ining imposible, Gibo. Opo. Sabi ni Kapitan Joy Bahoy, lector commentator po sa St. Raphael Pari, sabi niya, Blessed Good Friday sa indong tulo. Very informative ang program nindo. Salamat as in congratulations for a job well done. Thank you, Tabi, Kapitan Joy Bahoy. Okay. God bless you. Opo. Okay. Ready na po so sa tuyang ipapahiling na video, Tabi, Father Blood. Baka po may gusto ka mo ng introduction bago may i-play ini na sa imong video para nahali po sa YouTube, Father Blood. Henry, ako nagpasalamat ka ini at least ma-play digdi sa tuyang programa. Yeah. Opo. Ang introduction ko po kay ni aram nindo last year yaw na ko duman sa Benedictine Monastery sa Digos, Davao. Ginip ko ni duman last year. Opo. Pero last year baga nagpuo na sa lockdown mga quarantine. Kaya ipapahiling tayo ni tapos yaon lang po ako digdi kasi mga information po ini as in reflection. Kung may mga hapot ka mo, pagkatapos kan paghiling ta kan video, yaon po kan Father Momoy digdi tanganin na tabangan pa ka mo ngani makasarumsum sa tuya itong mga reflection ta diyan sa video. Yes, opo. Ito baga, last year baga Henry, niyaon siya sa Digos, inapuran pa baga siya. Iya po, naman na nagkumanang ganito. So, kan last year. Yes. Pero maganda ni Henry, mahiling diyan sa Sige daw. programa mo. Okay. Tapos Sige na, Tabi. ready kami na pagkatapos kang pag-show kang video. Sa mga hapot. Yeah. Mga hapot. Opo. Okay. Richard, take it away. Pasok mo sa ating Facebook ang reflection na yan.
Alright. Ay, bako iyan. Aha. Ay, hindi. Video yata yun, Chard. Video ba? Video yan? Video? Sige daw. Dapat sa YouTube. Anong title tabi, Father Blood? YouTube daw tabi, Chard. Morning prayer ito. Morning prayer ito eh. So YouTube. Pakiulit kang title tabi, Padre. Okay, ano siya? Oo. Yan lang ha. Bata Good excited. Friday, tapos Pascal Retreat sa YouTube. Okay, pakiulit. Good Friday, Pascal Retreat. Pascal Retreat. Iyan. Chard. Ano pa tabi, Chard? Maorasyon ng ka ni Father mo, ipagday mo na ko ito. Si Good Friday, Pascal Retreat. Iya po. May maluwas dyan, tabi. Maluwas dyan sa retrato ko. So, ano yan? So, nahiling mo dyan. So, ano yan? Retrato ni Father Blood. Good Friday. Okay, sandali lang po ata. Baka, ayun. Baka, kung hindi ko yung i-play, day mahihiling sa kwan. Anyway, makuha man yan. Madali yun yan. Iya. Makamon, Sa madali yun yan. At may link na kita eh. Good Friday, Pascal Retreat. Maluwas dyan sa picture ni Father Blood na ako sa ko Father Blood, nakulong kang follower sa YouTube ta. Ang namalisyan ko ngunyan Father mo, pag ang gwapo ang pare, dako lang followers. lalo na. Ano? Lalo na mo niyan. Lalo lalo na ngunyan kadakol tang viewers. Okay, habang pigahanap ni Richard, okay, sabi niya, Kung may mga hapot pa dyan. opo, sabi po kan sa tuyang texter, thank you po for that very informative discussion with you guys. Sabi niya, iapot ko lang po kasi, noong panahon, Diyos ko, gari sinauna, kahit ng panahon, noong panahon, gari harayo ng taon ini. Ang Friday po, pigbabawalan kami na mag-revoke kang mga lolo, mga lola. Pero nowadays, ang term niya, nowadays, ang mga teenagers po, medyo uncontrolled na pag-abot sa making noise. Paano kaya? Pag silensyo da po, nagiging solemn ang palibot, lalo na pag alas 3 nin hapon, nin biyernes. Reaction tabi, mga fathers. Magayon nun bagayan, tradisyon, pero ang mahalaga man sa nakini, bako sa nang suday pag-revoke, kundi pag-silensyo na nga ng pag-horop-horop. Ang original language po baga kan mahal na Diyos, iyo ang katulinungan for Okay. 13 billion years. Mm. 13 billion years ang kinaban silensyo. Bako sa nang kinaban kundi ang bilog ng linalang silensyo. Inman tangani madangog ta ang minsay sa tuya ning kaguranan. Ang buot sabihin po paano, bako sa nang pagsilensyo na dahil nagre-revoke, kundi pagsilensyo tangani maghimati. Sa kung iwak kita kaya inaapod nato bagay ning sa mga harong na ginigibutan garong sacred space ko niyan. Yeah. Iwak kita ning garong sense of the sacred, sense of the holy. Tangani na ang bilog na kinaban, ang bilog na lalang, ang bilog na pagkiling nato. Kay ganing pero para sa kuya, ang significance po kito kan pagkaganda ni Kristo. Opo. Na mga kortina duman sa templo. So itong kortinang ito nagdi-divide kang inaapon na Holy of Holies. Holy of Holies. Na buot sabiyon, sa luwas pa kong holy, sa laog nito, ngayon dyan ang holy. Kanagadan si Kristo, binuksan niya ang gabos ng day ng Holy of Holies, gabos na holy. Yes. Okay. Kung takot tayo niya sa tuyang refleksyon, ako na sa ng Semana Santa na limitado sa sarong aldaw, kung kaya Semana Santa, sa 7 aldaw sana. Kundi sana maghingawa kita sa mga paaging ini na maging banal. Buot sabihin kang holy, whole, bilog, kabilugan. Yes. Hanap ang kabilugan. Yes. Kan sa buhay. Kabilugan kan sa tuyang paghiling. Kabilugan na ang bako sa ng sarong paagi ang pagmati, bako sa ng sarong paagi ang pagkanood, kundi sa gabos na senses niya to magamit. Yeah. Kamot sa mahal na Diyos, pagkamot na bilog ang sa tuyang pagkamot sa iya buot sa biyon
bilog mong kusog, bilog mong kakayanan, bilog mong gapos na sa iyong pagkatao, itaon mo sa mahal na Diyos. Tangan ikaw man mismo mabilog. Yes, okay. Sabi kan sa rotang texter, good morning mga fathers. I think po ang gamit kang belo is to cover your face. Tangani day ka maistorbo kan pagpangadji mo. Day ka maistorbo kang mga kataning mo, and nga ni ang concentration mo direkta sa mahal na Diyos. Yan, iba inimanan sa iya na kwa. Good morning, Hen. Dapat ngunyan magbelo talaga. Ta ngunyan baga pag nangadji ka, kadako istorbo sa mga simbahan. Yaon sumay nangingiblit, boda sa nagisimba na iba man ang atensyon, mailing mo na nakaluhod na luwas ang, Isus ko Mario, si pangyari sa mga baka. Yung mananggad. Anyway, yaw na po, Father Vlad, sukan mo. So, sa imong video tabi, ipahiling ka na ha. Ipahiling ka na. Alright. Naka-black pala na ikakaw na digdiya. Black na sa imong attire. Yun po, yes. Yeah. Okay. Sige na tabi, Richard. Para po sa kabos ng mga viewers kan Facebook and listeners po kan DCGB. Yung ba ito, Father Vlad? Yung po ini an Yeah. Dicos Monastery. Yes, go ahead po. Henry, Holy Thursday yan. Dapat kinunin doon sa Good Friday. Come again? Dapat kinunin doon sa Good Friday. So Good Friday tabi noy. So Good Friday ko ako na ining digdi oh. Huwebes Santo yan tabi Chard. So Friday ang hanapon mo tabi. Unin nahilig ko digdi sa kuyang computer. Good Friday Paschal Retreat, naka-black si Father Vlad, tama? Yun yung nahiling ko digdi. Tabi, naka-buklison si Father Vlad. Tama, Padre? Yun nahiling ko digdi. sa kuya, naka. I-type mo tabi, no, Good Friday Paschal Retreat, Father Vlad. Yun nagluwas sa kuya eh. Primerong video. Same po ang video na ini, Padre. Maganda ang background mo sa likod, ha? Anong chapel po ini? Retreats online coming from the St. Benedict's Monastery here in Digos, Davao. Yeah, gariyo na yan. Tama? Sige, ilag mo, tabi. Sa Digos, Davao, ining background, nasimbahan tabi, Padre? Ining monastery sa likod mo? Monastery. Okay. Okay na tabi, Chard? Sige daw. Madali lang po, Father Vlad, ha? Ngayon. Mas magayong kunyaon sa video ni Father Vlad. Sa mga nakatutok sa Facebook ngunyan, mas lalo na masasabutan, ma-internalize ang mensahe kan sa tuya na retreat, Paschal retreat. Pwede po kita question and answer pagkatapos. Yes po, Father Vlad. Okay. At ito na tabi, Padre, key overview ining presentation mo habang pighanapan ni Richard. Paliwanag ko digdi Henry ang teolohiya kan Good Friday. Oh. Tapos pigsaysay ko digdi so bilog na aldaw kang Good Friday po alas 9 an aga sagkod na alas 3. So Yeah. iyan ang kuwata digdi. Ayun. Okay. Ano tabi, Nal? Ha? Lingon mo. Di ka sa likod ko. Pasensya na po ko mga toga. Naling ko nga siya. Good Friday Paschal Retreat. 1 million views na. Di ba? Naka-black So yan na. Henry, kayo naman dangog ka kasi Opo. mahiling mga viewers. Yeah. Nganing mapasabot ta sa inda. Yeah. Ano nangyari kang Good Friday o Yes. alas 3 an aga sa good alas 3 saka sa mga teolohiya ka yan magayon na sabuton ta. Yes. Na aling sa mga iba-ibang theologians, mga iba-ibang santo, mga iba-ibang tao na nagkatinaripon, inaapod ito po bagay niyo. Libre tradisyon. Iyo po baga. Alright. So, okay. Sabi ka sa rong texter, good morning. Sandali lang ha. Ito, bago po duman sa pagplay sabi niya, good morning, Hen. Mahapot ko kay Father Vlad and Father Momoy. Yung procession. Sa ngayon, wala na. Tapos, sa procession baga po, may pigagamit na mga panyo, tela, sa pagpahid sa mga imahen. May nakukuha daw po na
kapahingaluan ang puso asin kalag o kasalan nin tawo sa pagibo ka ito. Ano po ang gigibuhon ka ito pag naidot na duman sa imahen? Yan pong mga pagdood kampanyo o pagkis sa mga imahen. Oo. Ano yan? Mga acts of piety lang yan. Yes. At naman po ang kinakaipuhan talaga. Kaya lang Yeah. siyempre dahil ulan ang mga tao na mag-ibuka yan. Yan ang expression ng takan sa indang piety. Yes. Pero ano ngayon na pandemya, dahil yan po, bawal na po sa tuya yan. Tabaka dyan pa nagkakapit ang virus. Yeah. Sa kang mapahid kang panyo, ano mo sa lawas mo, di sa makatabang sa tuyang piety, nakadistro sa palugod. Yes. Nadagko nga si Father Mumbai kan sarong aldaw na yan bagang Nuestra Señora de Salvación na imahen sa ibaba bagakaan kay Birhen Maria may sungay-sungay bako Father. Nadagko si Father Moy paminsan da dumana nakakahapulas so panyo sa di ba? So acts of piety yan, tabi ano. Na traditional na talagang day napupugulan sa ngunya na mga panahon. Okay na tabi, Chard? Okay na tabi, Also Father their Brad? way of- Go ahead po, Father Moy. Go ahead po. Also their way of touching the invisible, touching the sacred. Yeah. Na sana maging maingat lang kita, maging prudent. Lalo na kung mapipwede, dahil magpara-touch ka yan, dahil magpara-pahid ka yan, lalo na kung ang papahidan mo si Henry, mas lalo, diba? Okay. Orin na po. So, Well. Good Friday Paschal Retreat ni Father Vladimir Ichalas. Welcome to the second part of the Paschal Retreats online, coming from the St. Benedict's Monastery here in Digos, Davao, the Philippines. Today, we shall reflect on Good Friday. So let us pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father, we thank you for the gift of Jesus in our lives. Today, as we commemorate his death, we also relive his passion, in which he revealed that God is a Trinity. We ask our Blessed Mother and our Mother that she may bring us closer to the Paschal mystery. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Today is the only day of the year when we do not celebrate Mass, because today we commemorate the death of Jesus. Today, Jesus is dead. And as we relive his passion and death, the Church brings us back to that moment in Calvary, where it happened 2,000 years ago. In the morning of Good Friday, Pilate sentenced Jesus to die by crucifixion. Jesus carried his cross to Calvary outside Jerusalem, to the place of skulls, where criminals of the day were thrown away and their bodies and skulls were kept rotting. At 9 in the morning, Jesus was crucified. At 12 noon, there was total darkness. At 3 o'clock, Jesus died. From 9 in the morning until 3 o'clock in the afternoon, Jesus spoke his 7 last words. 1. Father, forgive them, for they do not know what they are doing.
Number 2, today you will be with me in paradise. And the third word, woman, behold your son, behold your mother. The fourth word, my God, why have you forsaken me? The fifth, I thirst. The sixth, it is finished. And the seventh, Father, into your hands I commend my spirit. What are these 7 last words? Isn't it true that it took God 7 days to create the world? And that He created the world by His word? Now on the cross, Jesus, the Word of God made flesh, was recreating creation, a new order, a new Genesis. And on the cross, Jesus was giving birth to the church. During the 6 hours that Jesus was hanging on the cross, He felt abandoned as He cried, Eloi, Eloi, lama sabachthani. In English, my God, why have you forsaken me? Where were the apostles of Jesus during that time? With the exception of John, all of them fled. And where were His followers? Those who were recipients and those who saw His miracles. Where are those who sang Hosanna when He entered Jerusalem? All of them abandoned Jesus. At 12 noon, when darkness covered the earth because of a solar eclipse, nature was ashamed to look at her Creator. Nature symbolically abandoned her Creator. When everyone had abandoned Jesus, He knew someone would never abandon Him, His Father. But during this time when Jesus needed His Father the most, the Father abandoned Him. If you were a parent, a father or a mother, watching your only child dying, would you even exchange places just to save your child? Or at least to be with your child to give him or her consolation? Where was the Father who brought His Son to the cross? God the Father did not stop His Son, nor did He give Him the consolation He needed, because that hour was the reason why Jesus became man, to offer Himself as the supreme sacrifice to redeem humanity. And in this great drama of salvation, the Father was the one who abandons. The Son is the one who is abandoned. And the Holy Spirit is the one who connects the Father and the Son in their utter separation. So when we look at Jesus hanging on the cross, what do we see? We see love in its most beautiful expression. On the cross, charity is crucified. The suffering and death of Jesus is not just redemptive, it is revelatory. We see the deepest revelation of who God is. The cross is the highest manifestation of the Trinity. On the cross, we see the Father begetting His beloved Son. On the cross, we see
the Son being begotten. And on the cross, we see the Holy Spirit, who is the begetting. So on the cross, we see the Trinity as suffering love. After these considerations, we now come to the reflections for today, Good Friday. During the times when we are alone, hungry, suffering in pain, in the midst of a tragedy, abused and maltreated, a victim of injustice, and facing death, don't we call on God? And when we don't see lights even at the end of the tunnel, and we don't feel that God is answering our prayers, like Jesus, don't we feel abandoned by God? And when we look around and we see nothing but pain, suffering, and death, don't we question the presence of God? In our desperate situation like today, don't we also cry, my God, why have you abandoned us? But the response and the consolation of the Father is not on Good Friday. Our sufferings, our deaths are not only redemptive, and like Jesus, they are also revelatory of the mysterious presence of God in the world. You think that evil has conquered goodness in the death of Jesus? Maybe yes, in the eyes of the world. But in the heart of God, it is victory. Jesus' life and our lives don't end on Good Friday. There is Easter awaiting for us. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. And through the intercession of our Blessed Mother, may Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. All right. Thank you po, Father Vladimir That's so nice. Itcharas. Amen. Amen. Wow. Amen. May nag-textig di Padre. Sabi kan texter ta, actually, isa ro ako, ang hapot ming daw halos magkapareho, pero mas matibay ang hapot na kumpara sa kuya. Sabi niya, Hen, pakitanong po sa mga fathers, kasi po, nafe-feel ko na baka may mensahe ang Diyos sa pandemic ngunyan nangyari sa kinaban. Ano po ang sendang opinion sa bagay na ini? Tapano kaya Padre, ining hapot niya, nare-reflect ko itong sa sinabi mo na, itong itatara mo na, Father, why are you abandoned me? Di ba? Parang something like that, yung sinabi mo po kanina. Base sa 7 last words kan sa tuyang kagurangnan. Ano po ang hiling mo mananggad, nindo, digdi po sa hapot kan sa tuyang viewers, sa panahon ng pandemic? Father Moy, tabi. Taykan medyo, mas medyo may edad ka tabi kumpara kay Father Vlad. Kailangan ko po yung pandemic na Opo. ini. May mensahe po talaga, baka daw may mensahe ang Diyos sa tuya gabos kung nata nangyari iningon yan. Ako, Of course, oo. sa likod, ano pa ang mga sa likod kaya. Pero Opo. sarong ang pangyayari kaya ng pandemic, linukasan ba kita? Lukas. Pinupaan Lukas, kita. Mm. So sa tuyang kapabaw-abawan, pinababa kita. Garo man sa nakitang si Saul na Aha. binaba sa kabayo. Mm. Pero itong pagbagsak ni Pablo sa kabayo, Oho. nabuta siya, Mm. tangani siyang makahiling. Mm. Hinulog siya, tangani makanood siyang magbutwa.
Oo. Siguro, iyo man ini, na o dahil sa pandemya ini, gabos kita, pipagiramdom na ngani na kung day ang Diyos sa tuya, gusto pa nung, igo pa nung inaapod bagang secularism, pero Yeah. bagang pawara na kita, minatalikod na kita sa Diyos. Tangani kitang may bidun taman ang kakayanan ta. Kung sa psychology, inapod po bagay niyong individuation. Individuation. And then God allows that. Pero sana pag sa satuyang individuation, dahil totally kita makarayo sa mahal ng Diyos, kundi mamidbidan ta na kung kita man sana, sa diri ta sana, dahil man empty. Dahil nanggad kitang abutan. Opo. Empty ang gabos na bagay. Luwasan ta, paghuna ta po bago kita, sikaso na kita, matipayo na kita. Ito pong inaapod yung false self. Ako man ini, ang sa tuya, paghuna ta, ang kayamanan, iyo kita, ang paghuna ta, ang kabantugan, iyo na kita, ang kapangyarihan, politikal o ano pang kapangyarihan, iyo na kita. Yeah. Bako yan. These are empty. Bako ini kita. Pero pipamidbid sa tuyang pandemic na hanapon ta ang satuyang sa diri na kairibahan kita din mahal na Diyos. God allows us to this in order to realize, to make us realize that we are really connected with Him, not separated from Him, or not bako na kaiwal kasi na, kundi mamimidbilan sa tuyang sa diri, nakita mo kairibahan niya, napadangat niya kita. Kaya nga, arba kayo ng mga efforts na ginigibong niyan, nagkakasararo ang pamilya, na ang pamilya nagkakasararo, graray, ang mga niyaon sa ibang lugar, o dahil sa paaging ini, araw kayo ng ginibon ni Padre Vlad na family retreat, sa kata iba pa mga paagi, namimidbinan din na may mga sila kita malimitaran na God's hand can never be shortened. Yes. Father Vlad, may insights ka po duman sa hapot kan sa tuya na viewers? O listener pala? Nagdadangog sa radyo ini. Ang Diyos allow an evil bako dahil ta may maraot na obheto ang Diyos ta day man an Diyos day ining karapan sa filosofiya. So igo kita ki mga helang, igo ki mga aksidente, igo ki kulog, pagsakit, igo nga ning kagadanan. Ining pandemya, parte ini sa kadagusan kan istorya saka kan sa tuyang pagbaklay. Oo. So ano ang kung sa hapot na may nga tapig allow kan Diyos. God allows evil in the world so that goodness will triumph at the end. Matatapig allow ni Ama na magsakit an sa iyang aki, Cruz, magadan, igwang karahayan ini na itataon niya. Pero during that time kan nakapako si Jesus, kurang may nakakasabot ka iyan. Arog man ka ining pandemya, sa ngunyan, may mga bagay-bagay kitang buot sa buton, may nasasabutan kita, pero ang kabilugan ka ini, iyan magari ang misteryo kang Diyos na sa kabila kan pagiging misteryo ka ini, may karahayan na idudulot ini sa satuya, maski na nagdulot ini sa tuya nin pagsakit, nin kulog sa kakagadanan. Dakul baga na mga pangyayari sa kabila ka mga pangyayari, dakul baga ki mga magagayon na nangyari sa satuya. Halimbawa,
ang pagkaigwatan in oras sa pamilya, ang pagiging conscious ta kan sa tuyang hygiene. Yes. O, di ba? Yes. Ang etosis sa to nagugas si kamot. Yes. Oh, Yes. Yan, kung di man talaga kinakaipuhan na maglaog ka sa mall nga, magpradyan ka sa mall. Yeah. Mm-hmm. Kaya nakita naglalaog sa mall ngunyan, bihira na, unless talagang kaipuhan. Mm-hmm. Kaya ito, sige sanan ralaog ta dyan, o kung gusto ta magsaing ngunyan, kung bako na essential, gusto sabihin kayo ni, we were able to discover and appreciate and celebrate the essentials of life. May mga hinarali, pero may mga nahiling kitang mga bago na tigpasipara ta kay ito. Yes. Pamilya, Yes. oras, as in, ang satong salud. Yes. Ang paradox baga. Opo. Pag hiling ta, opposing, pero kung hilingon ta, ang kagalanan niya sa kaambuhay, opposed. Pero kung hilingon ta ngunyan, ipinapahiling po dahil sa resurrection, ipinapahiling na sa kagadanan ngayon ang buhay. Pagbabago ng buhay. Ngayon ang power of the resurrection. Katapos, hilingon tang maray, ano nga ang opposite kang, mga opposite kang mga gampos na bagay? Lalong, anong opposite kang karahayan? Anong opposite kang kagayunan? Anong opposite kang katotohanan? Good, the beautiful, and the true. Iyon. Ang opposite po kayo non-existence, non-being. Both of yun, ang realidad ngayon po nanggad sa pag-ako kan katotohanan na kung minsan pag-ako sa paghanap ng katotohanan in the midst of all lies, mga fake. Paghanap po kayan. Okay. Ang goodness is paglapas, paghali sa is to paghanap sa buhay in spite of all this death mga bagay na tinataw sa tuya ng arpo kan mga helang na ini in virus na ini. People are all over the world are trying to discover what is going beyond that para kan vaccine sa kamabulong na ini. Yeah. Opo. Okay. Hindi na nagkakasararo ang mga tao niyan. Yes. Opo. We only hit one. Yes po. Sabi kan texter ta, magayunon so naging refleksyon ni Father Vlad, pig-follow ko na po siya sa YouTube ngunyan. Kadakol pa lang siyang ginibo sa YouTube. Okay, anapot niya, ako po kaya, permi ako nag-join sa mga recollections, retreats, every Holy Week, or magin nga ni po Christmas. Kaya lang po, ako ko na after kang recollection o kaya retreats, nagbabalik ako sa dati kong gibo. Nagbabalik ako sa dati kong gibo na pag may recollection o retreats na determinar ko, sabi niya, nasala sa gibo ko. Pero pagkalipas kan pirang bulan, nagbabalik ako. Nata daw po ito, paano ko daw po pakarayaan sa kuyang buhay na ako po talaga, ako makasalan. Mga Father. Nga po tagan sa theology, recidivism. Recidivism. Paulit-ulit. Ulit-ulit. Recidivism. Gusto sabihin kang recidivism, itong pagpaligta sa luma at ang pagkatawo. Ayun. Luma at ang pagkabuhay. Yeah. BSDU, balik sa dating ugali. BSDU. Okay. Ako man iyan na para sa nag-listener talang, gabos Nangyayari talaga. gabos para sa satuya ang recidivism. Maski pa anong kabanalan mo ngunyan, agaday mo sure sa mga maapod na aldaw na magibok kagiraray ki maraot. Yung mga sabi ni San Pablo, gusto ko na gabos sa nakarahay ng gibuhon ko, kaya lang ata nagkakagibo ako ni maraot. Kasi ito kitang pick upod pa sa English na concupiscence. Itong desire ta ng karahayan, pero ang human nature ta, pigbubutong kita, pasiring duman sa opposite ng pigitaran ni Father Momoy. Ang apunta ka, concupiscence. Iyon. Baka man pala maleficence, concupiscence. Concupiscence. Yeah, okay. Yun. So, meaning po, tama ini Padre,
Bako man siya sa nakakamati kay ni pigi-share niya. Ako kita, human kita gabos, mga tao, Part or human nature. human nature. Okay. Pero paano daw tabi padri maga kay Pero Gwakigari? sa mga suggestion, Oo. pero sa mga suggestion, mga practices kay ito kan desert fathers, Yeah. yun ang mga contemplative po bagay niyo. Pero sa mga contemplative traditions, ito inaapon na guarding your hearts. Guarding your hearts. Okay. Guarding your hearts. Bukod sabihin, pag namati mo na, kaya kinakaipuan magsilensyo, Mm. pag namati mo na naaraw kayo na nangyayari sa imo, ang sa imong buot nababanga, kinakaipuhan na siguro na bantayan mo ito sa diri mo. Katapos, gibuhon so opposite, inaapod din sa Latina, adjure contra. Yeah. Yeah. Kung mo so kamautan kan sa imong laman, Mm. gibuhon mo so habo mong gibuhon na para sa karahayan ng kapwa. Yeah. Para sa karahayan ng creation kanila lang. Mhm. Okay. Ito yun sa naarugyan. Para sa mga refleksyon ni Obispo baga kan sarong aldaw. Mm. May nahiling nga kitang garong kaulagat sa dalan. Nakulo sa doon nagparakomentaryo. Nakulo sa doon komentaryo niya kayan. Pero nagmamurudan na, naulang niya ako sa pag-agi, sa pag-araw kini. Mm. Pero nisaro, dahil nagigibong nahalion itong kaulagan. Iyo. Iyo manangga. Kinakaipuhan, bako sa saramon, kundi pati sa gibo. Nan mga kaisipan, magayon na refleksyon na araw kayo ni, Aha. bako sa isip, bako sa puso, kundi makaabot sa muro. Yes. Opo. Sabi kan sa tuyang mga viewers sa Facebook, Franz Kicks Magdamit, good morning po, Father Moy and Father Vladimir. Yes po, Hen, yung tanong po ng isang listener nyo, tanong ko din sana, pero salamat po at nasagutan. Sabi ni Adeli Adailak Nelly, baka may mensahe po nga siguro sa to ang mahal na Diyos. Sabi niya, salamat, Father, salamat po sa mga paliwanag. Okay, another reaction. Salamaton po sa arog kaining programa. Dakulugod an makasabot asin magsarumsum sa isip, sa puso, sa mo o sa gabo. Sabi ni Del Moral. Sabi niya, Father, paano po magpapagirumdum ito. Father, paano po nagpapagirumdum siguro ang mahal na Diyos sa tao, ang iba siguro dai ng pakiaram sa kapwa. Ayun. Yung mananggat. Gusto pa rin na mag-react, fathers, kaya na text na sa sarong viewers ta. Nanibada sa tuya, dahil na nagkaka-rumdum sa kapwa. Paminsan. Baka may minsan mahal na Diyos. Tabi. Definitely, good kayan. Nawara po ka sa tuya, so sense of communion, Yeah. Mm. nawara so sense of interconnectedness, interrelationships, nagkaranya-kanya kita. Ang importante, so sa diri ko, ako, sa kuya, I, me, mine. Pero ang nangyari kay ning pandemya, binuwag ito ning kagurangan, ining mga selfishness ta. Opo. Tapos, kaya kita ning sense of belongingness. Tapos, interrelationships, and most especially, communion. Okay, ito po. Sir Hen, fathers, ako po every Holy Week nagdadango kan 7 last words. Pero day ko talaga nalaladop. Day mo talaga maladop. Hararumon gayon. Day mo naladop talagang maray. Day mo talaga naladop kung nata po nasabi ni Lord, our Jesus Christ, na Ama, nata daw ta pinabayaan mo ako. Padre, iyo po ang kuan. Di ko aram kung hapot ini o sharing niya. Basta, iyan ang sabi niya digdi. Di ko niya dan ladop. Kung nata da sinabi kan manis at tuyang kagurang da na Ama, nata ta pinabayaan mo ako. Baka pa gusto rin magta okay kuan. Iyan na, dumapagahin din sa video. Nadangog ko sa imo ini kasi bago. Panggit ko yan, na an abandonment, sarong takulao natataramon iyan sa agi-agi kan na pigaputang theodrama. Opo. Ang cross. At ang abandonment, ito, sabi ko bagay naman sa video, inabandon kan ng mga apostoles, kang pamilya ni Jesus, inabandon siya kan natura, kaya nagkaigwa ki
eclipse, solar eclipse kay Dominic Long. Yeah. Tapos inabandon siya kan huri as sa pinakahuri kan sa iyang ama. Ang abandonment kung ma-experience siya kan Diyos ni Jesus. Ang sarong momento kan sa iyang pagkabuhay na wara ang Diyos. Tangani na kita gabos na nakakamati nin siring. Araw kitang pigpaliwanag ko sa video. Halimbawa, may cancer ka. Halimbawa, may dakulaong kang problema ngunyan. May grabe ang pagsakit mo as in lalo kung nasa hampang kita nin kagadanan. When we are pushed into the wall, di kita naibang nahiling kundi kadikluman, masabi ka, mahapot, hain ang Diyos. Yeah, tama. Bago kita naghapot ka yan, hinapot na ni Diyos mismo, ni Jesus. Tanganing sabihin sa tuya na cool ka lang, mas ganit, difícil maging cool ka lang sa momentong yan. Ang Diyos, in reality, dahil man nag-abandon, sa mata sa nakang kinaban ang abandonment, yaon lang duman sa ama, dahil lang nagpahiling, o dahil siya guminibo, medyo tanganin na pugulo niya itong momento kan pagligtas ni Jesus. Ngayon yan, Father Vlad, na ang bilog na crucifixion po baga, talagang that's a way of atonement. Atonement para sa gabos sa mga kasalanan ng mga tao. Pero gusto ko manahili mo niya na at one man, solidarity ni Jesus sa gabos ng mga tao. Ang tao po baga, nawara sa Diyos. Yeah. Actually, bako man ang Diyos ang nag-abandon sa Diyos. Nag-abandon sa tao. Kundi ang tao ang nag-abandon sa Diyos. Binayaan kan tao ang Diyos. Binayaan ang sa iyang sadiri. Binayaan kan tao ang sa iyang sadiri. Nag-uuna siya. Nag-una pa doon, pag sa Harden. Nag-una pa sa, you shall be as God, sabi kang serpent, sabi kang demonyo. Kinoon mo nga ining bunga kan knowledge of good and evil. You shall be as gods. Yeah. Ako sa you shall be as gods, kundi in competition with God. Pambot sabihin paano kang good and fruit of good and evil. Bako magsanas, kundi na ikaan ma-determina kung ano ang marahay, ano ang marao. Ayo. Yun ang garo na ang tao, yun ang sukol kung ano ang marahay, ano ang marao. Diba ganun na nangyari? So, mga kaito pigihiling tang marahay, pigigibo ng maraot. Yes. Yes po. Mga practices kaito. Opo. Halimbawa, kung saan man, magsa opisina, magsa opisinahan, magsa simbahan, magsa sosyudad, magsa gobyerno, kung magginimo kang marahay, kita ang kalabang ng gabos na nagigibo ni maraot, lalong na kang corruption. Ibaga, biba gutaan mga gawi-gawi. Kaya gusto kita maging kita minaabandon, kita bibayaan sa mga dating karahayan, mga dating gibong herak, mga nagigitang indifferent. Yeah. Kaya bibayaan taan Diyos. Kaya pag nahiling ta na nasasagad kita diyan, mahiling ta yan bihay ng ang Diyos, binayaan ako. Yes. Yes. Oh. Okay. Lalo na po sa mga naghirilan. Opo. May may mga minaabot man sa puntong hay na pinabayaan ako. Hay na ang Diyos, hay na ang pagbulong sa kuya, hay na. Paano ikaw kita sa diri, konsepto kan sa tuyang sa diri? Yeah. Tapos hay na ang Diyos. Iyo po. Okay. Kaya, iyo po ini, nakisumaro naman si Jesus sa sitwasyon na iyan, na, my God, why have you abandoned me? That's the very moment wherein Jesus truly became totally human. Nga ni makakurakaw na, Ama ko, haing ka. Okay. Nangyari sana po ito na naibalik
kan sinabi ni Jesus, into thy hands I commend my spirit. Yeah. Yan mag-resusay ng relasyon. Yeah. Tawa po sa pag-aragong sa mga relasyon, human relationship, pag in-abandon, ang feeling of abandonment, talagang nakulao na issue. Di mananggad po, ano? Yan ang mga aki na pipabayaan kan magurang po dahil matrabaho sa ibang nasyon. Mga OFWs, though ito nga ng pagtrabaho niya para sa mga aki niya nga ikaprovide ang gabos ng mga bagay. Pero kung minsan bighanap ang presensya, yan po ang feeling of mga issues of abandonment. Okay. Last na lang po. Sabi kan texter na-mention po ni Father Blood kanina sa dadangog ko, sa reflection niya na may Easter na maabot. Pwede po makahagad ki advice kung ano po ang gigibuhon. Tango niyang baga pong Easter, limitado man talaga ang mga hero. Dahil na nga na itong saklot, dahil na itong salubong na tradisyonal na pinagigibotang early morning, nagluwas ang gabos ng mga tao. Ano po ang gibuhon mo para mas lalong mapabanal ang pagsabat po kang Easter Sunday? Sa hapon na yan, kung magkukaman nasa edad na dahil ka pwede maglawag sa simbahan na 17 below, dahil pwede. Yeah. Tapos 65 and above, dahil pwede. Kung gusto sabihin, kung 18 to ano ka man girara, 18 to 64, as in, may accessibility ka man sa simbahan, of course. Yes. I mean, we encourage na mag-celebrate ng giraray kan na Easter sa paagi kang misa na although day nang yan kisalubong pero magasto mga regular na mga misa ta sa parokya, may problema. Kaya ang hapot na yan, so mga day lang maka-celebrar, makalaog sa simbahan, tangan mag-celebrate kan Easter. Yung pag-aray itong sa mga pigiributa na mga selebrasyon na mga misa online, tapos spiritual communion. And then, siguro kung paano kita maghanda pag halimbawa kang Christmas na naghanda kita ni masasirap ng mga kaunon. Yes. Gusto ko nga ning i-challenge na ang mga magurang taday kita pwede magtaonin mga regalo sa mga akita na Easter gifts. Iyo, bako na Easter egg. Lang kita tao pag Christmas gifts. Ngunyan, Easter gifts. Yeah. Unang tradisyon na yan. Oo. Yung mga bunay, Easter egg. Ano, tabi pa. Di ko niya, di pa maghanap kang Easter egg ko niyan, di pisil sa balibot. Okay. pinakamahalaga po kayo. Bako sila ito sa mga tradisyonal na pagigibota, argin mga okasyon, kundi hilingon, matayon, pinakamensahe. Yeah. Na sa tao kan pandemya, sa tao kan suffering na ini, pirming igwang power of the resurrection. Yes. Opo. Paggabos na bagay ini, mabalik mangyari ang buhay. Itinataw sa tuwin ng gagawin ng buhay o dahil sa iyang dakulang pagkamo. Okay. Then na po akong hapot mo sa mga listeners na po. Alos klaro naman sila. Thank you so much po. Ako kaya Father Blood and Father Momoy. Nahadit ako na sa next year, pag dahil taginiboy ni, hanapong kita kang tao. Kaya ako sa iling ko po sa 2021, po na Good Friday, kitang tulo, maghihirlingan manggiraray sa programang ini. Sure. Yeah. Ta sigurado po ini. Tapag dahil po nang makagibo na kita ki mga iba-ibang mga para liturgies para sa mga pamilya. Yes po. Hindi ko ni Father Blood. Yes. Wala man ining challenge sa iba pa mga tao, iba pa mga creativity na makagibo man kita mga para liturgies sa tuyang mga pamilya. Salamaton Henry. Yeah, salamaton po Mari. Unless po na may mensahe ka mo na duwatabi sa mga viewers sa Facebook and listeners tabi ko niya na paggaga. Ako muna may bisita ako nagabot. Sa ronda ko lang pribilehiyo na makauron ka mo as in makahiras kan sa kuyang mga pagurupurot mo niya na Good Friday. Ding halagaan na ukulang an kahulugan kan Good Friday ini kung data sa baton si Jesus sa Easter Sunday. Yes. Thank you, Father Blood. Thank you. Bago ka magpaalam, siguro pwede mong tawanan dito itong Black Saturday reflection baga dito sana. Sige na tabi, Father Blood.
Ala, mahaloy kita rin eh. De, sige lang, okay lang. Tara mo, mas magayon po na may share tayo na para sa Black Saturday reflection. Actually, Henry, igop ako tang video cam, pero ang yan, kulang ng oras na yan. Sa aga, pwede nito yan na i-play in a Black Saturday. Iyo po. Igop ako kaya yan sa YouTube. yeah. Anyway, ang gist ka yan o ang summary, yun na, si Jesus, sinabi mo ganyan sa satuya sa minatubod na sa ikatulong aldaw, sa pagkatapos ng magadan, buminaba siya sa impyerno. He descended into hell. Ayan ang pigapot ni Father Momoy. Ayan, gustong sabihin ni Father Momoy na ipaliwanag ko sa Indo. Kata si Jesus nagbaba sa impyerno. Yeah. Ang impyerno ini bako man so nagkakalakaga na asupre saka asupre saka kalayo day pa man kaan ka ito. Ang pigapod ding hell itong Hades na pigapod sa Hebreo. Ang gusto sabihin kayan itong realm of the dead. Itong lugar o estado kan mga gadan. Nagduman si Jesus pagkatapos niyang magadan sa krus, dumankan sa iyang ama. Tangani na ibalangibog niya itong marahin na bareta na pigo-offer niya na kaligtasan duman sa mga tao na nagaharalat sa lumang tipan kay Adan, sa kay Eva, sa kay Abraham, kay David, at sa mga tao na nagaharalat kan sa indang kaligtasan. Paday pa magkiparaligtas kay ito. Yeah. Ang paraligtas sa Nazaro, si Jesus. So si Jesus, ang enot na ginibo niya pagkatapos na nagadan sa krus, binaba siya dumankan sa iyang ama sa sa impyerno. Bako sa impyerno na may kalayo sa Hades. Itong kadikluman. Tangani na itong mga nagaharalat duman, mahiling siya na igwa ng paraligtas palan. Ayo. So, Mamatayan ang pagligtas. Bako lang mamatayan ang pagligtas, kundi mamatayan ang presensya kan Diyos sa mga momento ning kadaihan as in diklom. Yun. Yan. Kaya kuman sa kadikluman na ito, namatayan kan Diyos mismo ang sitwasyon kan tao na habo sa Diyos. Yung baga ang impyerno. So, abandonment. So, habo mo sa Diyos kaya nasa impyerno ka. So, nagduman mismo ang Diyos na mamatian niya, ang namamatian kan mga tao na habo sa Diyos. So, sa momentong ito na crushed siya, itong talagang daing wala siyang makuha, as in daing siyang maginibo, duman siya tawan ng kamurawayan kan ama. Ayo. Medyo difícil ning sabutan ta hararumo ning misteryo. So, kan yaon siya duman sa pinakahirarom kan kadaihan at the nothingness of abyss na pigapon. Duman siya pigpaliwanag ning kan sa iyang ama. Ayo. So, in pitch black, duman siya nagliwanag. Sa pagliwanag na ini, dawarang nakahiling, kundi sa mga kalaglang niya duman sa impyerno, sa kadikluman. Kaya ang ginibukan Diyos Ama, initaas siya, tanganing na ipahiling ini sa kinakban. Ang pagpahiling ka ini, iyo ang liwanag kan pagkabuhay liwat sa Easter. Kaya baga ang Easter ritual, ang video pala na, no? Tinatawan na emphasis ang liwanag. Yeah. Liwanag ni Kristo. Exultat ang Paschal Candle. Iyo. Okay, katabi pa. Ang baptismal water, tinatawan na emphasis na yun yung tubig, bagong tubig, tubig ng bunyag, tubig ng buhay. Bagay katabi, Father Moy, pero may kanakahiling kikalag. Depende nga sa liturhiya, tangani in some way will have an inkling, ma-absorb ta, maakot ta ang misteryong ini. The paradox of death, life, abandonment sa kabuhay. Yes. Amen. Salamaton pong maray ng mga fathers. Salamat po sa inyo boss. Salamat. Salamaton pong maray. See you next year. Sa pareho pong oras, asin parehong programa. Biyernes Santo po.
Kaya kumatugot Yes, na wala sir. ka mong duman next year. Pero may kita nga dyan tulo pag next sa sunod na Biyernes Santo. Salamatan po Salamat po maray. kayo. Salamat sa DCGB. Happy Easter po, Father Blood, Father Moy. Mabuhay po kamo. Ingat po. Thank you so much. Ay, Padre, para piling bless muna. Bless muna po sa mga listeners and viewers na tabi. Blessing muna po sa ali sa inyong dua. Bago kita mag... Sa pamagitan ng intercession kan sa tuyang mahal na ina ni Birhen Maria, bendisyonan kamo kan Diyos na mga kamasan ang sendong mga mahal sa buhay asin ang sendong pamilya. Kan Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Salamatan po. Goodbye, mga fathers. Mga tugang, Father Momoy Borromeo and Father Blood Ichalas, SALT po yan. SOLT. Yan po sa tuyang kaurong niya na paggagain. Mabalik po kita, iyan, sa masunod na Biyernes Santo, sa masunod pong taon, 2022. Thank you so much. Masunod na mga tugang at mga dramang pangmahal na aldaw di po sa DCGB. Thank you po sa mga viewers sa Bilog na Mundo. Asin po nakaantabay ngunyan sa DCGB. Thank you. God bless us all. Peace be with you. Goodbye. Semana Santa sa DZGB. Paghurup-hurup kan mga tataramon kan mahal na Diyos. Semana Santa sa DZGB. Ang Lenten Special na ini, hatod sa Indo, kan mga minasunod. Ibo Montañez Optical Clinic, Legazpi City. Robinsons Bank, Legazpi Branch. Sweet Treats, Food and Fashion, number 498, Guevara Subdivision, Legazpi City. Best Stop,